kupanda maikaliati kupanda chilima tingotiso munali ndani inuyo kuti muzinyada lero muzitulusa ma warrant of arrest tifuna timange Patricia Kaliati tifuna timange ujeni atupere tifuna timange Arthur Peter Mutharika kani yake itiyo tifuna timange Kabambe kani yake itiyo inu zisiru kwambiri munali ndani inuyo ndipo pakali panopa the writing is on the wall. Mukanazi chitatu cheki noka muzichite stock taking muone mmene ziko la kuira ndipaja mwachoka inu munzuzuzulo opanda sairini kumazifuza kuti abale lero konvo iyatali wanyamuka opanda sairini kapena akukhuza beo amalitiri popeza kumene kuanaka yalankhata umalitiri alinyodo wawele chiseko chikapala kapela zipi Malawi muno muli madera awiri amene umaona political temperature kuti zili bwino kapena si zili bwino na ngati ukufuna kuti ukhale president wa dziko la Malawi tapita koyambirira pandilande ukaone ukapangise konsonkhano ngati si uchokako ni miyala kumeneko ndiye kuti uwina uziwe kuti ine zanga zili bwino.